Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри чи ӑста дойерсемпе осеменаторсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Паян выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансен конкурсӗ пуҫланчӗ. Иккӗ илнисем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тепӗр хут парӗҫ. Йӗркене пӑснисен вара тепӗр ҫулччен кӗтме тивӗ. Паян ирхи 9 сехетре Кукеҫ поселокӗнче бензин турттаракан машина ҫаврӑнса ӳкнӗ. Авари М7 ҫул ҫинче Кӳкеҫ тӗлӗнчи ункӑра пулса иртнӗ. Цистернӑра 6 тонна бензин пулнӑ, 4 тонни юхса тухнӑ. 150 тӑваткал метр лаптӑка сарӑлнӑ. Водитель сӑмахӗсем тӑрӑх ун ҫулӗ ҫине тепӗр машина сиксе тухнӑ. Пӑрӑнас тӗллевпе вӑл васкавлӑ руле пӑрнӑ. Бензовоз тӳнсе кайнӑ. Вырӑна тӳрех ҫӑлавҫӑсем ҫитнӗ, пушар тухасран вырӑна шыв сапма пуҫланӑ. Телее, ҫулӑм тухман. Никам та шар курман. Юхса тухнӑ топливӑна тасатма ҫула 2 сехетлӗхе хупнӑ. Правительство ҫуртӗнче те паян ҫул ҫинчи аварисем пирки калаҫрӗҫ. Кунта ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх комиссийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Кӑҫал республикӑра 600 яхӑн авари шута илнӗ. Вӗсенчен 79 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 700 ытла аманнӑ. Ытларах чухне ҫул-йӗр инкекӗсем хӑвӑртлӑха ӳстернипе, ҫулӑн транспорт хирӗҫ килекен енне тухнипе тата ҫуран ҫӳрекенсене хисеплеменнипе пулаҫҫӗ. Ҫул ҫинче ашкӑнакансене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ пулин те правилӑсене пӑсакансем ҫав-ҫавах йышлӑ. Чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑна та пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Фото, видеофиксаторсем ҫул-йӗр паллисене вырнаҫтараҫҫӗ. Ларура ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Ачасене турттарма пысӑк квалификациллӗ водительсем суйласа илмеллине, автобуссене вӑхӑтра юсамаллине тата техника тӗлӗшӗнчен пӑхса тӑмаллине те калаҫрӗҫ. Рейса тухас умӗн водительсене медицина тӗрӗслевӗ витӗр кӑлармалла. Шкул автобусӗсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ малалла пырать. 2006 ҫулта кӑларнӑ техникӑсене ҫӗннипе улӑштарма палӑртнӑ. Ӑна валли хыснаран 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Хальхи вӑхӑтра республикӑри чи ӑста дойерсене тата ӗне пӗтӗлентерекенсене палӑртаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансен конкурсне кӑҫал Тӑвай районӗнче ирттереҫҫӗ. Тупӑшу хӗрӳ иртессӗн туйӑнать. Кашни районтанах хутшӑнакансем пур. Паян унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Тӑвай районӗнчи культура керменӗ умӗнче шурӑ халатлӑ ҫынсем йышлӑ пухӑннӑ. Кусем тухтӑрсем мар, выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансем. Дояркӑсем 35-мӗш хут, ӗне пӗтӗлентерекенсем 33-мӗш хут республика шайӗнче хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслесшӗн. Ӑмӑртӑва уҫма Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫитрӗ. Юлашки ҫулсенче Тӑвай районӗ выльӑх-чӗрлӗхпе лайӑх ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта вот юлашки ҫулсенче нумай ферма ҫӗнӗрен строить туса, ку вӑл сӗт туса илесси пирки. Пирӗн тата ытларах лайӑх ӗҫлекен районсем пур, мӗншӗн тӑватӑ район пирӗн пӗлтӗрхипе ҫул пӗлтӗрхи ҫулпа илсен 5000 литр ытла пӗр ӗнерен сӑваканӗсем те пур. Тӑвай районӗ пока ун патне ҫитейман. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем ятарлӑ ҫи-пуҫ тӑхӑнса хуҫалӑхри пурлӑхпа паллашма пуҫӑнчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара тупӑшу умӗн ӗнесемпе пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшрӗ. Выльӑхсен урине, мӑйне кунта ятарлӑ датчик кӑкарса янӑ. Вӗсемпе ӗнесен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни ӗнен хӑйӗн характерӗ темелле, кашни ӗнене мӗнлерех пымаллине пӗлмелле. Мӗнле пыран ҫавӑн пек кӑшне кӑштах ачашламалла, кӑшне ятламалла. Кайра та мар, малтах та мар, ну, все равно подароксӑр ямаҫҫӗ. Мӗн те вӑл малти кӑна мар, участок килсе ҫынсем мӗнле ӗҫленипе паллашни, ҫӗнӗлӗхпе паллашасси. А кунта мӗнле мӗнсем, условисем пур, кӑшт пирӗн патра ун пеккисемех ҫук-ха. Пирӗн пата пӗтӗм 21 районтан килсе ҫитрӗҫ операторсем. Конкурс ҫӳллӗ шайра иртессе шанас килет. Мӗншӗн тесессӗн эпир паян конкурса хамӑр районти хупӑ акционерлӑ общество фирма контактра кӗтсе Кунта ӗлӗкхи пек ӗнесене сумастпӑр эпир. Кунта пирӗн ӗне сумалли зал пур. Аслӑрах ҫулти дояркӑсем, ҫамрӑксем ҫак профессин сиввӗнӗшӗн ҫеҫ кулянаҫҫӗ. Малашне ҫавнашкал тупӑшӑва хутшӑнакансем пулмасран шикленеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва ыран пӗтӗмлетме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Паянтан патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне вӑхӑтра тытайманнисемшӗн хушма тапхӑр пуҫланать. Ҫак тӗрӗслеве иккӗ паллӑ илнисене те хутшӑнтарӗҫ. Кун пирки паян вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен лару патшалӑхӑн патшалӑх экзаменӗ мӗнле иртнине тишкернинчен пуҫланчӗ. Математикӑпа тата вырӑс чӗлхипе республикӑра 7000 яхӑн ҫын экзамен тытнӑ. Ку тӗрӗслев витӗр пурин те тухмалла. Унсӑр пуҫне кашни вӗрентекен вӑтамран виҫӗ-тӑватӑ хушма предмет суйласа илнӗ, ытларахӑшӗ обществознани. Унсӑр пуҫне физикӑпа, историпе тата биологипе пӗлӗвне тӗрӗслекен те сахал мар. Экзамен 38 вырӑнта иртнӗ. Ӑна йӗркелеме 3000 ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Пур класа та металл тӗрӗслекен тата видеосӑнав хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Пирӗн республикӑна Рособрнадзор уйрӑмах тимлӗ сӑнать. Ҫакӑ иртнӗ ҫулсенче пысӑк балл илекенсем йышлӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Апла пулин те вырӑс чӗлхипе пиллӗк илекенсем пӗлтӗрхи чухлех. Иккӗ илекенсем вара сахалланнӑ. Сӑмах май, кӑҫалтан сахал балл пуҫтарнисен экзамена тепӗр хут кӗме ирӗк пур. Тӗрӗслеврен кӑларса янисен вара тепӗр ҫулччен кӗтме тивӗ. Телефонпа тата шпаргалкӑпа усӑ курнӑшӑн пурӗ 28 ҫынна экзаменран кӑларнӑ. Канмалли кунсенче пирӗн республикӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнисен спартакиади иртрӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе Сергей Мельников министр паллаштарчӗ. Ӑмӑрту ҫӗршывра пӗрремӗш хут пулчӗ, тӗнчере те кун йышши мероприяти урӑх ниҫта та ҫук. Спартакиадӑна 56 регионти 500 ҫын хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех Беларуҫран, Таджикистанран, Узбекистанран, Сербирен спортсменсем килме кӑмӑл тунӑ. Ӑмӑрту программинче 200 тата 400 метра чупасси тата эстафета. Кунта тивӗҫлӗ канӑва тухнисен чупма, сикме тата тӗрлӗ чӑрмава парӑнтарма тиврӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтарту тӑрӑх пӗрремӗш вырӑнта Кемӗр облаҫӗн команди, иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнта Пермь тата чӑваш спортсменӗсем. Михаил Игнатьев ҫакӑн йышши мероприяти аслӑ ӑрури ҫынсене хавхалантарнине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республики чысӗпе хисепӗ тӗрлӗ региона саланать. Раҫҫей ҫул ҫӳреве хутшӑнакансем Шупашкара ҫитрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче экспедици Астраханьте пуҫланнӑ. Проекта хутшӑнакансем тӑван ҫӗршывӑн картти ҫине Россия сӑмах ҫыраҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксене хамӑр ҫӗршыва кӑтартасси. Проекта хутшӑнакансем чи илемлӗ вырӑнсене ӳкерсе интернета вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫапла майпа Раҫҫейре туризма аталантарасшӑн вӗсем. Ҫул ҫӳреве хутшӑнакансем GPS-трекерпа усӑ курса тӗрлӗ хулана ҫитеҫҫӗ. Экспедицие ертсе пыраканӗ Сергей Доля паллӑ блогер. Тӗрӗссипе проект темиҫе ҫул каялла Шупашкарта пуҫланнӑ. Анчах укҫа-тенкӗ ҫитменрен Р саспаллийӗ ҫеҫ ҫырайнӑ. Халӗ акӑ маршрута туллин иртме май килӗ. Экспедици ҫитнӗ кашни хуларах флешмоб иртет. Ҫынсем алӑран алла тытӑнса чӗре ӳкереҫҫӗ. Ҫапла майпа тӑван хулана юратнине палӑртаҫҫӗ. Экспедици вӗҫленсен чи мӑнаҫлӑ чӗрене суйласа илсе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Мӗн авалтан ака-суха вӗҫленсен чӑваш халӑхӗ уява пуҫтарӑннӑ. Иртнӗ канмалли кунсенче 15 районта акатуй кӗрлерӗ. Уяв уҫланкисем ҫынсен хаваслӑ куллипе, юрри-ташшипе, лара-тӑра пӗлмен шӑпӑрлансен сассипе тулчӗҫ. Муркаш районӗнчи ӗҫченсен тулли кӑмӑлпа савӑнма сӑлтавӗ те пур. Уй-хирте чуна савӑнтарса тыр-пул ешерет, ял хуҫалӑх культурисене ытти ҫулхисенчен чылай ытларах лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. Ҫамрӑксем ялта тӗпленни те куҫ умӗнчех. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫӗр ӗҫӗпе тухӑҫлӑ та тупӑшлӑ ӗҫлет. Ҫӗнӗрен йӗркеленӗ фермер хуҫалӑхсем, ҫамрӑк ертӳҫӗсем, ял хуҫалӑхне ӗҫлеме килнӗ специалистсем ҫӗр ӗҫне пикенни тата ҫӗнӗлӗхсем кӗртни район экономики малалла аталанассине шантарать. Пирӗнпе ял хуҫалӑх ветеранӗсем пӗрле пулни, вӗсем пире хӑйсен опычӗпе паллаштарса пыни кулленхи пурнӑҫра пире пулӑшса пырать, хавхалантарать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ паттӑрӗсене Хисеп грамотисемпе тата Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Малашне тата та хастартарах пулма ырӑ сунчӗ. Ӗҫре ҫеҫ мар, спортра та маттур ҫак районтан тухнисем. Хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗн ҫӗнтерӳҫисене, Муркашра ҫуралса ӳснӗ спортсменсене Чӑваш ятне ҫӳлте тытнӑшӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Хамӑн ылтӑн медале Шупашкарта ҫӗнсе илнӗ, улттӑмӗш июньче ҫӗнсе илнине эпӗ пӗтӗм тӑвансене, пӗтӗм тус-юлташсене хамӑн Муркаш район ентешӗсене халаллатӑп. Ялсенчи ал ӑстисен пултарулӑхӗпе те паллашрӗҫ Акатуя килнисем. Йывӑҫран ӑсталанӑ савӑт-сапа, чӑваш халӑхӗн тӗрлесе илемлетнӗ ҫи-пуҫӗ, хӑйсен аллипе пуҫтарса тунӑ техника та пур куравра. Малтан косилка турӑм, чӑн малтанах. Карям плуг ҫакрӑм, кӑҫал плуг турӑм. Кӑҫал та ман сӳре тяжелый борны. Халь алпакан, халь ссылка мар, алпакан, каран тӳресе тухан. Ҫуркунне курка тапратмаҫҫӗ то сӳрелепҫӗн пулах. Ҫанталӑкӗ сулхӑнрах пулчӗ пулин те Шупашкар районӗнчи Акатуй уҫланкинче те ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене чӑн-чӑн хресченле тӑрӑшса пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн ял ҫынни уявра савӑнчӗ. Ҫӗр ӗҫӗсене пӗтернӗшӗн пур чӑваш халӑх ҫыннисене тав тӑвасшӑн, ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн. Паянхи кун ҫумӑрсем те лайӑх ҫуса пачӗҫ. Лайӑх ӗҫлесессӗн эпӗ шанса тӑратӑп, кӑҫал ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем нумайтарах тыр-пулӑ туса илессе, аш-какай, сӗт-ҫу. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе Акатуя килнисене какай шӳрпипе, ака пӑттипе тата чӑваш сӑрипе сӑйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.